election ma khaina. Ma khainai, ma khainai. Hai choba cholena. Cholenai, cholenai. Hai choba cholena. Cholenai, cholenai. Choba, choba cholena. Cholenai, cholenai. Choba, choba cholena. Cholenai, cholenai. Hai choba cholena. Cholenai. Choba cholekha. Ma khainai. Election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Election করতে হবে। চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Amendment bill pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 125th amendment bill pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ani accorded identity bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ani accorded identity implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra ki. Bubagra. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TMSA long live. Long live. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa Accord Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa Accord Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hambai, media person. Logo, logo test kamera. Tini chwng Bagma Block Committee ni Tipra Motha, TWF, YTF, joto bai, jotoni tangbla jorao phano chwng tini deputation rwlainani bagwi ma khailaikha. Sara Tripura gwnangwi Tipra Motha bai kaisa kotor kotor block deputation wngnai. Kaithano demand, central demand chini Tiprasa Accord daiti implement ma khainai, VC election daiti conduct ma khainai, tei bo 125th amendment, bono daiti daiti bwskangni winter session no rowno pass khainani bagwi chini demand. Chwng jotono siwo, sara Tripura ni joto borok no siwo, village committee last 5 year romwi village committee election wngya. Village committee election wngya mane jonoprotinidhi kwrwi. Jonoprotinidhi kwrwi mane o amchaini lukurokni somosyano kok sanai kwrwi. Amchaini somosyano kok sanani bagwi, boni problem no solve khainani bagwi keboni responsibility kwrwi. Alternative twma wngkha, chini Tiprasa rok deprive wngkha. Oro jaga Tipra Motha simi deprive wngya. CPM bo deprive, Congress khainai bo deprive, BJP khainai bo deprive. Somogro Tiprasa village committee election conduct khaijayani deprive wngkha. Boni bagwi chini bubagra daiti daiti village committee election khaini bagwi chwng election commission bubagra netritwe bo thanglaikha daiti implement, daiti conduct khainani bagwi. Borok tabuk phano green signal loya kho, bophro election wngnai, kintu High Court ni je order tongmani, bo December ni bisingo no VC election khainani bagwi time bound khai rwjak. Waisa to laiwi thangkha High Court ni je verdict no porjonto maniliya election commission tei state government, haikhe chwngno deprive khai tongo. Hingkhe omo chwng sara Tripura ni lukurokno chwng subida rwani bagwi, boni odhikar no rwani bagwi BJP pha pai thangbai lang thung joto village committee o. Chini kunu somosya kwrwi, kintu jonoprotinidhi village level ni sorkar, jotoni sai Bharat borshoni chikon sorkar, otho chini bagwi chini nok hanya, PMAY nok rwani wngthung, chini gana o rega samung tang rwani wngthung, rubber plantation beneficiary selection wngthung, nini poultry farm selection wngthung, joto borok si thik khaio. Tabok ni Finance Commission tei bo strictly guideline rw phikha je jonoprotinidhi kwrwi khe rang si rohorliya. Bwskangni simi khe rang si maliya wngnai hai se. Tabok kisa masa Finance Commission ni mai tongo. 16 Finance Commission tabok gothon khaijak kha. Aphuru hwnkhe tei rang si maliya wngnai ha. Tabok je kisa masa sok phaimani rega tega ni project rok omorok sok phaimani bo porjonto bondo wngwi thangnai. Hingkhe omo hani bagwi chwng chini Tiprasa ni odhikar ni bagwi chini bubagra tongmaliya. Omono twi sara Tripura movement ma khaisinai, andolon ma khaisinai hinwi tini 14 tarikh o fix khaikha. O 14 tarik sara Tripura ni block office o block deputation rwjaknai. Boni loge loge chini oro block committee, Bagma block committee Tipra Motha ni chwng ma khainai. Tei kaisa 125th amendment. Kwdwkma long time pending, jotono sao je vote ganda rok hwnkhe phaisa phaio je 125th amendment hwnkhe ADC ni bagwi empowerment wngnai, borokni finance teibo kwbang manai, zero taxes kwbang manai, nini seat kwbang wngwi thangnai. Kwbangma aroni o 125th amendment o Tiprasa ni develop wngjaknai je provision tongo. Hwnkhe election somoio salaimani. গুলি করো, গুলি করো। গুলি করো।